kukupatsirani zomwe ayankhula Michael Usi lero kulunzu. Michael Usi amene ali vice president wa dziko lino la Malawi. Michael Usi akuti chani? Michael Usi ayankhapo ndi pa nkhani zonse zimene anthu akukhala kukamba kuti n'chifukwa chani sanapita kukapikisana nawo pa zisankho zimene zinachitika ku nzuzu za convention ya UTM. Michael Usi ayankhulapo kuti n'chifukwa chani sanapeke 20 million kwacha. Michael Usi akunena kuti kodi athandiza mafumu chiyani, mafumu awathandiza chani. Ndipo Michael Usi ayankha zonse zimene timayembekezera kuti Michael Usi ayankhe. Ndipo Michael Usi zikuoneka kuti akubwerera komwe iwo anali. Michael Usi kodi ali kuti tukuva nkhani za mafuta kuti chani nanga zanifi. Ayankhulapo tuzusiza Michael Usi lero. Tatiye ntimvereni limodzi Michael Usi zimene ayankhula lero kulunzu pamene anali ndi msonkhano. Nkhani ina ndinene pano ena mwina kudabwa kuna kuti apo disu yankha nkhani imene tikumva imvayi. Ine ndinakana kupereka 20 million. Nakana 20 million ati yopangira convention. Ine nakana nani nakuti kunja kuno anthu akusauka koopsa ndiye nditenge 20 million ndipereke ndiye ndimayanga na anthu akwathu mwina kuvutikira kuti iya ikhala nazo. Ndalama imeneyo muyiwona ndigulira mafedereza ndile machito anyamata azikalima mmene mwanya mwankhalamba modi mtenge ndalama ndikapereke ati 20 million anthu akuvutika ndiye pati 20 million ati ya convention. Ine ndimakhulupirira kuti udindo ndilibe nawo ntchito. Magali moto ndimanya onse akudikira na asilikali osewa zopanda phindu ngati ndizopanda phindu ngati tikamadusa anthu kumanena kuti kuti amapanga chani nyeuja zopanda phindu. Koma tikamadusa ndi magali moto awa inu kumati eya akhale momo tizidya bwino nje zimakhala ndi phindu. That is why ena kunena kuti chisankho chija basi president wa UTM watha mwakuti inu amunanu kuti akhale amunanu muziyachula kuti amunanga mukafika amunanga ndiyakhala amunanu ukapanda kuachula sakhala mamunako iyayi mamunako olo mutchule olosa mutchule nditani kwadi mamunako. Ineyo kuti tithandize anthu ndichiuda kuti president wa UTM no. Ineyo na maudindo ndilibe nawo ntchito chimalirira ine ni ntchito chifukwa musamana mizidwe timakonda kukangalika ndi ndale ndikumachita zambiri za ndale kuyiwala kuti kuli mulunguko ananyamuka pang'ono akubwera azakuuze siku lako lokalwa m'manda aliyense. Ine ndikulankhula pano mwina nkutheka kuti siku la masankholo inosakhalako chalankhula zambirimbiri mwakuti iyayi tichitireni iwenso zikomo tichitireti aliyense tipangirane zabwino wina ndi nzache tisanafe. Munsika mumuli anthu ena akuba kuja ndi mtima woyipa sukonda anzako. Ndikufuna ndikupempheni ndikuuzeni mukondane wina ndi nzache. Uli ndi udindo ulibe udindo ukamapanga zabwino mulungu amaona. Sizoti munthu mukampangira zabwino ndiye basi keche. Ine zimene nditachite kuno mene ndabweramu anthu akewo sindifuna kuwajambula iyayi kungoti makamera makha ponse ana sukulu ndikwaona ububu ndiyenda masukulu mwawomo akapita kwawo magesi akathima satha kuwerenga ndabweresera sola tiyambase aziwerengera. Wina asakunamizeni chofunika chachikulu
ndi munthu ukakhala mtsogoleri ntchito yako ndikuyang'anizana ndi mavuto a anthu kuti athesa bwanji period. Popanda mavuto, popanda anthu palibe utsogoleri. Ndiyeno akuluakulu inu amavenda mwakonde anthu onse chifukwa ukakhala mtsogoleri, utsogoleriwo mpando umene ndi wa Mulungu. Inuyo mwangokhalako musakondere kuti uyu ndwachakuti uyu ndwachakuti ayi. Ndikabwera kunoko tsiku limodzi afingi ndifuna ndilowere uku osandiuza kuti munda uyu ndi wa UTM, munda wa TPP, munda wa MCP. Nangati ali munthu mulekeni adalisidwe. Enena mukamapanga zibwezi kuti funa mukwatirane mmafunsa kuti iwe ndi wa TPP kapena wa MCP, umaziwa ndine kuti chani kodi, mmaziwa kuti mwapita kale patali. Chachikulu anthu fe padziko lapansi tikondane wina ndi nzache. Malawi muno muli mavuto otuluka sitingathawe. Ntchito yathu ifeyo ndikukonza zimenezo, si wina ndife timati muzidya katatu. Ifeyo osathawa, ife timanena mudya katatu. Timanena ndifeyo mudya katatu. Inu kumaombera mmanja lero nkumati kudya katatu kakuli kuti. Sopano timvane, ukalonjeza chinthu chonkusayenda bwino tili padziko lapansi ulongosola sizinaende bwino chifukwa chitakuti ife tipanga makuti tipanga makuti. Zimatheka kunena kuti ndikukwatira iweyo marriage, pofika marriage uja upeza kuti mnakwachitika maliro mukwatirana. Zimavuta ni ndale mupike pena kuli konse pa dziko lapansi mukapeza kuti kuli mavuto. Andi amene amawerenga Bible kandi Qur'an muziwe kuti dziko lino lisili kubwerera mbuyo. Bali zinthu zina tingapange mwakuti Mulungu akati ndapotokolera uku apotokolera kuti ndifuna ndikuuzeni pano inu mapita ku chalichi kapena ku sikiti muyang'ane mmene dziko likuyendera. Cyclone Fred anapha anthu linapangisa ndiboma. Mulungu wakumwamba bali zina tilimbana nazo mpaka na Mulungu Yesu kutani kodi kubwera. Ndiye pamene tikulimbana pazandale osayiwala kufundukula Bible kandi Qur'ani kuna kuti musapezedwe kugamba kuti choncho kugamba zandale za Mulungu tayiwala. Chifukwa dziko lino ndi la Mulungu. Ngati suwerenga mawu mmene dziko likuyendera suziwa. Ndiye anthu azingobwera mwaona zina kuti mwaona taona amene akuwerenga amati takhala nipe. Kodi iwe ukwatire mkazi akuphikire usanza mthamangise, umutenge wina akuphikire usanza mthamangise, mpaka na kazi 4 or 5 mavuto ndi akaziwo. Ayi ndiye muyang'ane kuti ndi chani dziko lino abwere awa ayi pali mavuto awa tathamangise, vuto wa mavuto tathamangise. Ine ndalowa mboma ndati kuti chimachitika ndi chani, chimachitika ndi chani mmene mkuona ndili bomobe. Nkhani ndiona kuti osazemba zimene tinalangula kuti tipanga tinanena ndife. Ngati zakanika tikuuzeni zakanika kwa chakuti mumvese musamvese koma tinene. Koma anthu ena amachenjera mwanena zalephereka ndi chisankho chikubwera chili apo. Kachokamo mboma inu mwachokamo mboma lero nthawi yonse mnali momo muchokamo lero. Munthu wadya nsima milipo mitanda 5 wadya nsima mitanda 4 kena kwa sala umozi nanyanyala mitanda 4 ili mimba mo wanyanyala chani
Nkona ena kumaninena kuti oh ukakambira mboma ilili mboma ili ifeyo achilima tinapanga nawo boma limene lili nkona zochitika mbomamo lili momo osati noti pano ayi sizi kundikhuza ndili kutiko I am inside. Ntchito yanga ndione kuti vuto ili bwana president tingapange chonchi kuona kuti zikukanika munthu mana kuti apatu zikukanika koma zomathawa mavuto ndikumana kuti achokamo utakhuta kale iya zimenezo ndikuchimwa kumavomereza osati lero uli apa mawa uli apa nkucha uli apa ndiye kunoko nifi akabwera ndifuna report ndiko kuno boy week ndifuna report anthu awa akhale ndi chikhulupiriro mboma lawo akhale ndi chikhulupiriro mwa mulungu wawo akhale ndi chikhulupiriro mwa iwo ena mangoyenda ali aba sife ndosauka mpaka nakale musazitemberere iya musazitemberere si ndinosauka mpaka nakale inetu ndimapala makabulu awiri ndimanena makabulu awiri akhaki chako kumaoneka makabulu awiri mvula ikamavumba kumakapa mazi nyumba kupika utaka uwiri msuzi wa mbili koma mulungu aliyense wa inu akumudziwa dzina lake ngombe yake osamazitemberera aliyense asavomereze kuti ndinosauka tichitapo kanthu ndalama za finkazo kapena za nifi ndi zanu si za MCP, si za UTM, si za TPP, UDF, kachipani chanji ndi za Malawi ndi aliyense afikiridwe tikumvana afikiridwe panopo mukakhala well organized timu apa nyumba zina zilizonongeka ndapezanso wina wake za Nkhalamba zonongeka nyumba uko ndamba kumazimanga ndikumazikonza kunonso tina ndi tina noti zonse tizidya akulu athanzeni apopo why kwathu ndiko nkuno udindo uwu ifikapo siku lina zizatha ndikabwera kuno ngasi ndichita nanu bwino simungandilandire ndipange bwino ndikanali pa ntchito imene iyi inunso mpange bwino muli ndi moyo mupange bwino muli ndi moyo boma tu ndinuyo ngati iwe sunalembese utha kumabwebeta kutani alibe chingapange iwe ukakalembesa umakhala ndi mphamvu ndiye ndikupemphani kuti mukalembese mukayiwala zonse mawu akulu oti mwakumbukire ndi awa mukhale ndi chiyembekezo musazitemberere mulungu wakumwamba ali moyo boma ili ndi lanu nenani mvedwani aboma anene muamve tipite pasogolo nakamba mawu nthawi ina yache kunena kuti utha kumuona mzimayi pepana azimayi kuti mzimayi uyu ndioneka bwino anthu kumamusikira amene angaziwe kuti akazanga wayi chibala choopsa kumbuyo ndamene wamkwatirayo amene wamkwatirayo ndomene mazoti koma wandi chibala boma pamene chimalitenga kuliyang'ana boma ife chalowamo umati ukasegula abali ndi chani ukasegula abali akulu ajaiti koma mboma mmakhala zinthu zoti chilichonse chinenedwe boma siliyenda ndikukuwuzani ngati mwachikulu ndiye mukumva kulongololongola anthu ena malangula nkhani zimene sakuziziwa ulilongwe ndi mayapasa chisanzo muno muna chakuziwanso kuti pali agalu a mitundu itatu galu oyamba amati akaona munthu wakuba makuwa pompo munthu kuthawa ndiye pamakhala galu wina amakhala wakuseri uko zoti kuli wakuba samaziwa amangomba kuti ngachatokuwa neso amangojoyira inu mwaona chani wamva nzache ndiye pali galu wachitatu amakhala kusiya kutali wamva kuti uko kukukuidwa saziwa chilichonse ndiye amakuwa mwanyenwa amakomesera
ndifuna kunena nachi pali anthu ambiri akumapereka makomenti pa zimene boma likuyendera saziwa chilichonse angokuwa inu muzifunsa mafunso mafuta akusowa mafuta akusowa musinoti mafuta akusowa subject funso why mafuta akusowa funso why ndiye kuyamba kukambirana kupasika kukambirana mafuta akusowa chifukwa chani kodi tikuchita chifukwa chani muzaona muzakhala anzeru anthu ambiri sitimafunsa mafunso munthu aliyense uwu mmene manyamukira kuti ndagona ndazuka amakuza ni serious mmazuka nokha musalole kuti mtundu wa anthu ukanzipandi zingoti tiye nuko muziganizanso nokha ndikumafunsa mafunso nkona ine ndikuchoka ku Adra nanena kuti munthu asangalale m'Malawi muno azidya zace asakhala nikani wodi azace alibe chani kodi wodi azace alibe chani ayi mukamadya zanu mulibe mulandu ndiye kumayesesa kugwira ntchito ine ndiyesesa kuti ndisanabwerere ku Blantyre amene ku Lilongwe wanifyo abwere pano ndipo mundiuze kuti wanena kuti chani chifukwa umphawi m'Malawi muno ulimo mavuto alimo palibe penanga kunamizeni zomati ife tilipo iyayi anthu kusauka naye bakale nkhani ndiyoti tikoze mavutowa kuti anthu akhale ndi mtendere pomaliza ndikufunira ndi mafuno abwino ndikufunira thanzi labwino mukondane wina ndi nzache chifukwa ichi ndi chinthu chabwino mayinawo simundipasa ine mwapasa anifu akabwera ndi awo kandaona mayina omwe apase koma chonde amene analandira sunthaponi anzanu sanalandirewo alandire nawo ambuye akudaliseni zikomo kwambiri.